Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus tsani fi asraris shalati. Bermula bab yang kedua pada menyatakan rahasia-rahasia sembahyang. Dan di dalamnya beberapa pasal. Ya, nah. Jadi bab yang kedua malam nyoe yaitu masalah rahasia-rahasia sembahyang. Ya. Na nyang tersembunyi berarti di balik sembahyang nyoe nyang peureulée takoreksi lé geutanyoe. Nah, berarti mungkin nyan berupa kelebihan-kelebihan, fadilat-fadilat yang terkandung di dalam sembahyang lima waktu. Maka mengenai masalah rahasia sembahyang nyoe geubagi dalam padum-padum boh pasal. Ina padum-padum boh pasal tu keu yang menyangkut dengan sembahyang serta kelebihan-kelebihannya tu. Al-faslul awwalu fi fadailis shalati was sujudi wal jama'ati wal adzani wa ghairiha. Bermula pasal yang pertama pada menyatakan kelebihan segala sembahyang dan kelebihan sujud dan kelebihan berjamaah dan kelebihan bang, yaitu azan dan yang lainnya. Ya. Nyan mandum-mandum teungku, kelebihan seumayang, kelebihan sujud, kelebihan berjamaah, kelebihan azan, nyan adalah sesuatu yang sangat erat hubungannya dengan sembahyang itu sendiri. Nah, maka berbicara masalah seumayang hana terlepas berbicara masalah kelebihan jih, kelebihan sujud, rukuk, kelebihan jamaah, kelebihan peue lom, azan, dan lain sebagainya. Ha. Yang pertama, ata di luwa seumayang, yaitu azan. Karena na sunat dalam sembahyang, na sunat di luwa seumayang. Pak mungkin na deungoe nyoe. Sunat sigohlom seumayang padum peukara? Bék trép that mumang bak tapike-pike tantang jih rupa jih ka tuwoe. Hanya dua saja. Yang pertama azan, yang kedua qamat, kan? Nah, maka geutuléh lah rahasia-rahasia seumayang, kelebihan-kelebihan seumayang. Pertama lagi geutuléh masalah azan, kelebihan azan. Karena azan dan seumayang adalah cukup toe hubungan. Walaupun azan di luar daripada sembahyang, tapi azan dengan sembahyang adalah sangat erat hubungan. Nah. Ini suatu kelebihan bang. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Salasatun yaumal qiyamati ala kasibin min miski aswad." Nah. Wala yahimmuhum, wala yahimmuhum, yaitu hisabun, wala yanaluhum faz'un, hatta yafragha mimma bainan nas. Artinya, tiga orang pada hari kiamat di atas tempat yang tinggi daripada kasturi yang hitam. Padahal mereka itu tiada mendukakan akan mereka itu oleh hisab, dan tiada mencapai akan mereka itu oleh sesuatu yang ditakuti hingga selesai daripada hisab antara manusia pada hari kiamat. Lhée boh golongan teungku singoh di ateueh peue kheun nyan, kasturi teungku nyang hitam, ateueh teumpat nyang tinggi, dan ureuëng nyan hana meurumpok kalon hisab, hana teumakot deungon hisab, hana gundah ureuëng nyan deungon hisab, sampai selesai ureuëng-ureuëng nyang geupareksa bak watée nyan, lé ureuëng nyan hana geupareksa. Lhée boh keulompok nyan hana geupareksa, hana geuhisab, hana teumakot deungon suasana hisab, hana gundah deungon haru-hara hisab nyan, hana. Lhée boh keulompok nyan. Ci na lôn tanyoe nyang jak beuet malam nyoe. Ya. Sehingga selesai ureuëng-ureuëng mandum geuhisab, ureuëng nyan hana meudaleh. Ya, satu, rajulun qara'al Qur'ana ibtigha'a wajhillahi ta'ala. Wa amma bin nasi wa hum raduna bihi. Pertama, seorang laki-laki yang membaca Quran karena ia berkehendak semata-mata bagi zat Allah Ta'ala dan sekaligus ureuëng nyan jadi imam ia dengan manusia. Dan adalah mereka itu, ridhalah mereka itu manusia dengan dianya laki-laki. Di na ureuëng nyang pertama, ureuëng nyang membaca Al-Quran karena Allah Ta'ala. Kon karena ngon pujoe-pujoe lé gob, kon karena meugét-gét su, nyan kon karena mengharap imbalan bak manusia, tapi semata-mata mengharap ridha bak Allah, karena Allah Subhanahu wa Taala, dan sekaligus ureuëng nyan dengan Al-Quran nyan, dengan bacaan Qurannya menjadi imam di dalam sembahyang. Ha? Maka lam sembahyang nyan, beukheun beubeureh geutanyoe tabaca Al-Quran. Nyoe kira-kira ayat nyang hanjeuet hana gét roh bak tapai. Ureuëng nyan jeuet keu imum di antara manusia dalam seumayang, dan mereka itu ureuëng-ureuëng nyang ridha deungon imum tersebut. Ha, kan? Sigalak ureuëng nyan dong imum, sigalak teungku nyan teubiet imum, galak gob. Seunang até gob, ridha até gob, até ureuëng laén. Maka ureuëng nyan mungkin, peue kheun, nyoe sang roh dalam jamaah-jamaah mahsurin, ureuëng-ureuëng nyang putra nyan nyang ridha deungon panyang-panyang ayat. Watée seumayang nyan, ureuëng nyang galak beutreb-treb, galak beupanyang-panyang ayat ureuëng nyan. Nah, nyan nyang pertama, ureuëng nyang membaca Al-Quran dan mengharap ridha bak Allah, nyan adalah ureuëng nyan ureuëng nyang hana meurumpok hisab dan haru-hara hisab hingga selesai bandum manusia singoh pada uroe kiamat. Nyan geusyang. Ya? Nyoe beuet. Meunyoe na tamong buleuen puasa, nyan hana beuet. Ya? Yang kedua, rajulun ibtala fir rizqi fid dunya walam yusyghilhu zalikal akhirah. Yang kedua, laki-laki yang dapat bala dengan mencari rezeki di dalam dunia. Tetapi yang hai ureuëng nyan, tiada masyghul akan dia oleh demikian daripada beramal akhirat. Ha? Ureuëng nyang ka geucuba lé Allah Taala deungon mita raseuki lam donya, tapi lé ureuëng nyan hana berbimbang daripada amalan untuk akhirat. Nyan Teungku jamaah. Mita péng, silahkan beuleu-leu. Tapi bék sagai-sagai ngon mita péng nyan hai Teungku Syam, jeuet keu alasan han teumé jak beuet. Pakon teulat that kuwoe uroe nyoe. Maken meurak meugreb, maken ramé ureuëng meubloe. Ureuëng nyang geucuba lé Allah Taala deungon jak mita raseuki dalam donya nyoe, tapi mita raseuki nyan han membuat gobnyan bimbang untuk mencari kepada uroe akhirat. Atau geutanyoe nyang geubala lé Allah Taala, sabab cobaan nyoe kon sakét saja sebenarnya. Geucoba deungon harta juga cobaan. Ha? Geucoba deungon harta atau geucoba deungon mita raseuki. Nah, jadi cobaan nyoe bék takira bu sakét, meuninggai aneuëk. Nah, ini kan cobaan nyan geuuji tanyoe deungon raseuki, deungon harta, ci eu ék bimbang tanyoe untuk nanggroe akhirat. Lalée kan? Abdurrahman bin Auf, sahabat Nabi Teungku. Sahabat paling kaya. Hah? Sahabat paling kaya Teungku. Malah sang keukayaan gobnyan, meunyoe takira uroe nyoe ka meulebihi ureuëng nyang teukaya di dunia. Tapi gobnyan hana berbimbang deungon ata nyan. Walau geupeugah lé Nabi, Abdurrahman nyoe masuk syurga dalam keadaan meurangkak. Nah. Tapi gobnyan susah deungon harta nyan karena teudeungoe bak Nabi peugah teulat lam syurga kan. Ureuëng-ureuëng kaya nyan 500 thon teulat tamong syurga daripada ureuëng-ureuëng gasien. 500 thon Teungku Jamal. Aduh. Sikhan uroe. Sikhan uroe seukuran 500 thon kan. Sikhan uroe apa? Ya. Sikhan uroe di akhirat, 500 thon meunyoe tapeukirakan deungon thon donya. Berarti treb that nyoe. Nyan di akhirat baru sikhan uroe teulat. Tapi rasa jih bila bagi tabandingkan donya, lagée 500 thon nyan dum treb ka Teungku. Gob hana meupeue-peue sapeue lé ka meurumpok nikmat dalam syurga, geutanyoe gohlom trok keunan. Nyan. Meunyoe meunan Teungku kon hana mita péng. Bék lalée ngon ata nyan sehingga han seumayang hana meuteumé. Kan? Seumayang hana meuteumé, beuet-beuet hana meuteumé jak lé. Peue lom seudeukah. Kan? Mita péng beuleu, beuleu manfaat keu agama. Mita péng beuleu, deungon péng nyan beujeuet tatamong syeuruga bak mungkin. Ha? Nyoe tuwoe deuk syeuruga, tuwoe deuk akhirat. Di na saboh, eh? Di na saboh leubeh péng teuh tajak bak toko peucah beulah. Tajak bak toko bajée. Dudoe na saboh leubeh péng. 5.000 talakée balek lom. Pakon hana kheun meudeh bak ureuëng po keudée. Bèk balek lé di Teungku. Neubi gayong saboh, kumeuba meuseujid. Neubi gayong saboh, kumutik lam kulah meunasah, atawa kumutik lam kulah dayah. Awaknyan ngon brôk u Teungku ira ié. Kadang-kadang sidom-sidom di dalam. Habéh kumong mereka itu. Eh? Nyuruh malam-malam. Pakon hana teuingat Teungku jamaah? Teungku Syah? Ya, ma toko nyoe. Bèk balek lé, neubi musala siôn, keuneuk leueng inan bak balée. Neujak bak toko bangunan Teungku, na leubeh péng. Bèk lé neubi triplek siôn. Idéh kam suruek dan ditajak. Hana Teungku. Hana teubayang lé ureuëng. Nyoe keuh nyoe maksud lôn peugah meunoe, deungon harta nyan kiban cara harta nyan beujeuet tatamong lam syeuruga deh. Maksud jih bèk payah talakée bak ureuëng nyoe kon mohon nyoe iklan mantong. Ha, bèk salah deh. Kon mohon. Man meunyoe taeu lé cit kam suruek di dunia. Ya? Hinoe tanyoe na teuhah até droe. Ya Allah, deungon harta nyoe beujeuet kutamong lôn lam syeuruga. Kiban cara. Maka silahkan anda tinggai lam até donya, asai bèk na donya lam até. Mita péng beuleu nyoe. Tapi bèk padub untuk kehidupan nanggroe akhirat. Maka ureuëng-ureuëng nyang geucuba deungon harta, nyang geucuba deungon mita raseuki lam donya nyoe, tapi han lalée untuk kehidupan akhirat, insya Allah ateueh teumpat nyang tinggi singoh dan seulamat ureuëng nyan daripada hisab bak uroe kiamat. Hai Teungku mungkin. Peugah saboh ceurita barô na kan. Wanti Khadijah, peurumoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Khadijah binti Khuwailid, ureuëng paleng kaya. Paleng kaya, ya. Nan tuduek keukayaan nyan, 2/3 kota Mekah itu milik Tuanti Khadijah, peurumoh Rasulullah. Bina raja, bina ureuëng harta-harta, le-le kaya-kaya, nyan Teungku berbisnis deungon Ti Khadijah. Peurumoh Nabi kan. Nam boh lahé aneuk miet Nabi bak Tuanti Khadijah. Ya, 20. Padum thon? 25 thon lah berumah tangga kan. Nam boh lahé aneuk. Cukup le harta Teungku. Tapi nan teupeue, watée meuninggai Tuanti Khadijah habéh bandum harta. Hana sapeue nyang tinggai, nyang na siôn bajée teuk nyang geusok-sok lé Tuanti Khadijah. Nyang paleng menyedihkan, watée Khadijah wafeuet neuwoe bak Allah, rupa jih watée seumanoe bajée Tuanti Khadijah 83 pat meutampai peurumoh Rasulullah. Tanyoe hana kaya teuh lagée Ti Khadijah. Lakoe tanyoe kon seuhebat Rasulullah, hana meupat tamboh bandingan. Tapi gleueng trok meuseungke dong geumu mandum. Mat sayang teutap tuwoe keu agama, tuwoe keu aleue nyang ka beureutoh. Nyan nyoe ka meutumpôk keu dayah Teungku, neutanyong keupeue. Nyan, buah. Habéh Teungku, habéh harta. Tinggai bajée untuk 83 pat meuteumpat. Sehingga apa ni? Sehingga pada saboh uroe ketika Khadijah ka brat sakét, sabab watée nyan kafé-kafé nyan pun brat-brat that keu Khadijah. Benci that keu Nabi, benci that keu musoh-musoh nyan, sampai Tuanti Khadijah hai bi peubloe ubat. Bék peubloe ubat. Ditheun peubloe ubat. Teuh Tuan Siti Khadijah nyan karab meunjeulang geuwoe bak Allah, geuhôi Fatimah. Fatimah aneuk lôn, nyoe rasa-rasa nyoe bunda sang karab bunda woe bak Allah. Aneuk meutuwah, lôn wasiet bak gata aneuk, meunyoe abéh-abéh umu lôn, tapeugah bak ayah teuh Rasulullah, suami lôn ayah gata, Rasul Allah Subhanahu Wa Taala, talakée ija seureuban nyang neupakée-pakée lé Rasulullah untuk peuleumbot tuboh bunda keutika bunda tamong lam kubu, kareuna bunda cukup yo keu azeub kubu. Talakée aneuk meutuwah, seureuban nyan beugeulimbot mak bunda nyoe dipeukafan ngon seureuban Rasulullah. Lôn beurharab deungon beureukat seureuban Rasulullah geupeujiôh lôn daripada azeub kubu, sebagaimana nyang ka lheueh teujadi bak mak daripada Saidina Ali, Fatimah binti Hasan. Talakée. Beudôh Fatimah geupeugah, "Ayah," geupeugah lé mak, geupeugah lé bunda, "Ayah, meunyoe ék jeuet, keutika bunda geuwoe bak Allah, geulakée seureuban ayah untuk peuleumbot tuboh bunda ayah." Rupa jih Rasulullah hana geupreh singoh uroe nyan laju nyang meurumpok. Geutanyong bak Khadijah, "Wahai Khadijah, peurumoh lôn, na amanah lé gata bak Fatimah, peue beutôi tayue lakée seureuban lôn untuk peuleumbot tuboh gata keutika tawoe bak Allah? Meunyoe wafeuet gata, nyoe ya Rasulullah. Pakon tayue bak ureuëng laén, tadi pakon meuwakili, tadi pakon han tapeugah keudroe laju, wahai Khadijah?" "Ya Rasulullah, malée lôn, ya Rasulullah." "Pakon malée?" "Sang bak lôn pike-pike, tuboh lôn nyang hina nyoe hana cocok dan hana pantas sang lôn jak lakée seureuban droeneuh untuk jeuet keu kafan lôn, ya Rasulullah." "Wahai Khadijah, seureuban nyang na bak ulée lôn, bajée nyang na bak tuboh lôn, silop nyang na bak gaki lôn, nyoe bandum-bandum tabloe ngon hareuta gata. Malah kon gata lôn saja, ata sahabat-sahabat gasien gata demi agama, habéh hareuta gata kareuna lôn. Nyoe seureuban, nyoe bajée, nyoe bandum ata gata bloe. Ata sahabat bandum ata gata bloe. Pakon malée teuh sari, wahai Khadijah?" "Ya Rasulullah, malée lôn, ya Rasulullah. Han kuteujeuet lakée lôn, sang-sang hina that tuboh lôn. Ija seureuban nyan, ya Rasulullah, memang sibeulom jih hana yum, ubeut that-that yum seureuban nyan, ya Rasulullah, keutika gohlom trok bak tuboh droeneuh, ya Rasulullah. Tapi, ya Rasulullah, keutika seureuban nyan ka neupakée lé droeneuh, hana lé sanggôp ureuëng nyang jeuet boh yum ija rudak nyan, ija seureuban nyang na bak droeneuh, ya Rasulullah. Meuhai that-that yum seureuban nyan, ya Rasulullah. Hana soe sanggôp untuk boh yum seureuban droeneuh, ya Rasulullah. Maka sang tuboh nyang hina nyoe han cocok, ya Rasulullah, lôn lakée seureuban droeneuh. Maka han kujeuet lakée keudroe, lôn yue bak aneuk." Geuklik, ya Rasulullah. "Wahai Khadijah, habéh hareuta gata demi lôn. Habéh hareuta gata demi agama. Gasien gata deungon seubab lôn. Dan beutateupeue lé gata, Allah ban trok geupeugah, ban lheueh geupeugah bak lôn, Allah geukirém saleuem keupada gata. Beutateupeue lé gata, wahai Khadijah, bahwa hana ureuëng inong nyang paleng gét seumeujak jeuet donya dan sampoe án kiamat donya nyang leubeh gét daripada gata. Hana ureuëng inong laén. Allah geutitép saleuem keupada gata dan Allah ka lheueh neukeubah teumpat keu gata dalam syeuruga." Nyan ban Pak Meutu. Dubna Khadijah habéh hareuta keu agama. Nyan ban cinta ureuëng nyoe keu agama, cinta peukheun ureuëng nyan keu Nabi dalam neukeumbangkan agama. Sampoe peue geukheun, "Ya Rasulullah, uroe nyoe keutika saboh watée Rasulullah peukheun teungoh neuéh lam leumo, kan geumo Khadijah. Prok rhot ie mata Khadijah ateueh mieng Nabi. Sehingga geutanyong lé Nabi, 'Pakon tamoe?' Peue sakét gata lôn éh siat? Peue hana rela lôn éh siat? Kheun nyan, ya Rasulullah. Keutika lôn kalon janggot-janggot droeneuh nyang ka putéh, berarti droeneuh ka tuha. Dan meunurot dali, ya Rasulullah, usia lôn di ateueh, leubeh tuha lôn ngon droeneuh, ya Rasulullah. Droeneuh 25 thon, lôn 40 thon keutika tameukawen droe jih, ya Rasulullah. Berarti seucara adat, sang awai lôn woe bak Allah keutimbang droeneuh, ya Rasulullah. Nyang pikeran lôn kon nyan, ya Rasulullah. Bila lôn hana lé singoh, soe lom ureuëng nyang tem bantu agama droeneuh lagée lôn bantu, ya Rasulullah. Lôn hana kuteupeu jeuet lé, ya Rasulullah. Satu permintaan lôn bak droeneuh, ya Rasulullah. Andai kata saboh watée, ya Rasulullah, untuk neulanjutkan agama droeneuh payah neulingkeue krueng nyang hana tutoe, siap tuboh lôn untuk neuba, neulingkeue, neubloh ateueh tuboh lôn sibagai jeumbatan keu droeneuh, ya Rasulullah, untuk neulanjutkan agama. Andai kata lôn hana lé watée nyan, ya Rasulullah, neukueh kubu lôn, neucok tuleueng-tuleueng lôn, neupeugét sibagai jeumbatan, neulanjutkan agama, bila harta lôn hana lé, ya Rasulullah. Dumnan cinta Khadijah keupada agama. Ék teuhah ulée di malam nyoe, Teungku, jameun nyan tapeugah. Payah taklik, Teungku. Abéh harta keu agama. Pakon tanyoe le that peurhitungan ureuëng bak tanyoe. Nyoe nyang hireuen teuh, sabe-sabe peugah cinta keu Nabi, tapi han ék tabi bukti. Malam singoh rapat meuleuet, Teungku. Taeu sigoe kiban. Kan? Maka ureuëng-ureuëng nyang ka geubi harta lé Allah Taala, tapi mengutamakan untuk kehidupan akhirat, insya Allah beuneuyakin, Teungku, ureuëng nyan asoe syeuruga. Peulihara lé Allah Taala daripada hisab. Nabi peugah, empat lam kitab nyoe meutuléh. Maka geukheun lé Nabi watée nyan, "Wahai Khadijah, hana ureuëng inong laén nyang terbaik seumeunjak geupeujeuet donya sampai an kiamat donya nyang leubeh gét daripada gata. Allah ka geuseudiakan teumpat keu gata dalam syeuruga." Kedua, kedua. Maka, ureuëng nyang geucuba lé Allah Taala deungon raseuki, tapi hana lalée keu nanggroe akhirat, ateueh teumpat nyang tinggi dan geupeuseulamat lé Allah Taala daripada hisab di uroe akhirat. Nah, sabab pakon, Teungku? Geutanyoe singoh hana geutanyong lam kubu. Saboh watée, Teungku Mukim, keutika tuboh nyang meugrak-grak nyoe terbaring kaku ateueh teumpat éh, na lom beurlaku harta. Peue nyang paleng beurharga tanyoe watée nyan? Bak ureuëng udeb taharab doa, bak droe teuh amalan. Harta hana lé. Beurangkadum le harta lam donya hana beurlaku nanggroe jih, keucuali lé harta nyan peureunah taba bak agama untuk tabantu peujuangan agama, insya Allah harta nyan nyang keu nyan nyang na manfaat. Laén bak nyan, nyang paleng peunteng that-that singoh, nyang geutanyong watée trok keudeh lam kubu, hana geutanyong, "Padub na lé na kah umong lam donya nyoe?" Hana geutanyong, Teungku, "Padub ribée na kapula tomat?" Hana geutanyong. "Padub ribée na kapula timon?" Hana geutanyong, Teungku Ayah. Ya, teumasok droe keu lôn. Peue cit geutanyong? Toh Tuhan kah? Ya? Toh Nabi kah? Peue agama kah? Toh kiblat kah? Toh syedara kah? Meunyoe ngon boh tomat nyan hantom troh meupat keuchik jih nyan ka paloe nyan. Nah, peue lom boh timon kan? Beutiak lah dia. Ha? Beutiak. Geutanyong di padum boh plôk na ka tiek keunan lam kulah, geutanyong. Nah, kan? Nyan gusam. Hana ada nyang laén. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Kamoe hana kamoe persoalkan masalah harta gata, tetapi kamoe nyang tanggong rezeki kepada gata. Jadi geuyue seumayang bak geutanyoe, geuyue saba, geuyue beuet, geuyue saba, dan hana geupersoalkan harta bak geutanyoe, karena harta nyan Allah nyang tanggong. Nah, hana geutanyoe, oh, pakon ka hana harta? Hana tanyoe. Malah geutanyoe meunyoe ka lheueh harta kan, dari pane, ho kaba dan lain sebagainya. Lagée cerita-cerita nyang ka lheueh, saboh catok, 3 minggu hana selesai permasalahan. Bahkan meunan Pak Mukim, meunyoe susah deungon cerita nyoe, mulai treuk meurumpok aju. Ngon lôn jeuet, ngon beujama jeuet. Padum boh teuk na kaméng? Saboh teuk. Saboh teuk. Hana harap paléng. Ha, ka meunan, eh? Ka habéh bak bicara sedekah. Nyoe beutôi nyoe, ka toe. Tan paték, meusti hana yakin kan? Singoh tameurumpok nanggroe jih. Nyoe lagée droeneuh peugah nunggu. Tapi hana guna lé istilah nanggroe jih. Nah. Kemudian yang selanjutnya, neupeugah saboh teuk nyoe, nyang keulhée, ureuëng nyang seulamat singoh di uroe akhirat daripada hisab, yaitu rajulun, rajulun azana fi masjidin wa da'allaha ta'ala wa ibtigha'a wajhillahi azza wa jalla. Ketiga adalah laki-laki nyang bang. Nyan Gusyam. Ureuëng agam nyang azan di dalam masjid dan menyerukan manusia kepada beribadat akan Allah Subhanahu wa Taala karena berkehendak ia semata-mata bagi zat Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng agam nyang peukheun nyan nyang mulazamah sabe-sabe deungon azan keutika trok watée seumayang, nyang ata nyan seumata ikhlas kareuna Allah Taala, kon geuharab gaji teungku bak masjid, nyan insya Allah ureuëng nyan singoh geupeujiôh daripada hisab. Ya, di dalam minyak kasturi nyang wangi-wangian, ateueh teumpat nyang tinggi, dan geupeujiôh hisab hingga seuleusai ureuëng-ureuëng laén geuhisab, geutanyoe aman-aman saja. Nah, maka Teungku Jamal, meunyoe na potensi suara geutanyoe nyang merdu bacut, bék sampai plueng gob di dabang pih kan, itarek cok-cok. Kan? Pergunakan. Peukheun malah azan nyoe geuyue bloe Teungku. Meuseu na Teungku Bileue nyang ka jilantik bak teumpat nyan, nyang han geupeuleueh azan keu gob, jeuet bloe bak nyan. Nyoe pat péng 5000, toh lôn azan uroe nyoe. Geuyue bloe azan bak ureuëng nyang hai peuleueh geutanyoe yue azan. Nyan, geutanyoe dipeupah han teutem. Hana galak dikeumangat. Eh? Punya mah hantom bang-bang lé. Kadang kon hantom han geutimbang kadang nyan. Meunoe, karena seubahagian ureuëng han jeuet geuazan karena weueh teuingat keu Nabi. Pakon lôn peugah? Bilal bin Rabah, nyoe kupeugah cinta, cinta. Berbicara cinta malam ini, ya. Bilal bin Rabah teungku hana cilek-cilek cinta keu Nabi. Watée wafeuet Nabi, nyan Bilal kan muazin Nabi. Muazin Nabi. Muazin pada masa Nabi. Di masjid selalu beliau yang azan. Cukup kayém beliau azan. Tetapi ketika Rasulullah ka wafeuet, watée nyan terangkatlah khalifah yang pertama, Sayyidina Abu Bakar. Dudoe rupa jih Bilal geulakée idin, "Wahai Abu Bakar, lôn mulai uroe nyoe bék lé neuboh azan bak masjid. Lôn han sanggob lé peuazan. Kheun han lôn tem. Tapi keutika lôn kheun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, inan lôn seungkak lam takue, peue lam dada, han lé teubiet su lôn, teuingat that lôn keu Nabi. Weueh that lôn, cinta that lôn keu Nabi. Han mungken lôn udeb lagée uroe nyoe meunyoe kon kareuna Nabi. Meunyoe kon kareuna peujuangan agama bak Nabi, lôn hana sempurna uroe nyoe. Lôn hana arti uroe nyoe. Maka hai lôn bayang keu Rasulullah nyan, maka meutheun lôn han jeuet lé kuba, neupeuidin lôn, neugantoe ureuëng laén. Seumeujak nyan hana lé kuba. Mungken jamal lagée nyan. Kan? Nyan ureuëng nyan nunggu. Maka wajarlah neupeugah lé Nabi, "Anta ma'a man ahbabta fil jannah." Engkau beserta dengan orang yang engkau cintai, insya Allah dalam surga. Meunyoe tanyoe beutôi-beutôi cinta keu Nabi, berarti menjalankan buet nyang geupeubuet lé Nabi, meneruskan perjuangan Nabi sebagai bukti cinta keu Nabi, sajan Nabi lam surga. Cinta keu gurée, tabantu gurée, hana meucéh gurée jurôh raya, ateueh nama gurée, pat saja nyang tameugurée. Bék teuk nyoe ka permohonan lom kon, nunggu kon proposal, insya Allah kon proposal. Sibeurang kasoe mantong nyang pat tameugurée, tabantu gurée sebagai bukti cinta kepada gurée, insya Allah sajan gurée dalam surga, Nabi peugah. Geutanyoe cinta keu ureuëng chik, kan? Dan tateruskan perjuangan ureuëng chik, taat dan patuh kepada ureuëng chik selama kon bak buet nyang jahat, insya Allah sajan ureuëng chik dalam surga. Anta ma'a man ahbabta fil jannah, engkau beserta dengan orang engkau cintai dalam surga. Keujadian nyoe Teungku bak sidroe sahabat, keutika beliau watée nyan hana geujak lam prang, hana geuba lé Nabi. Lam prang nyan beliau hana hadir. Tapi seumeunjak Nabi geujak muprang, badan-badan geupeujeuet rot, makanan han ék lé geupajoh. Woe Nabi lam prang, sahabat nyan pih jeuet. Pakon? Geutanyong lé Nabi, sakét? Kon, ya Rasulullah. Keutika droeneuh jiôh ngon lôn, lôn hana sajan droeneuh, ya Rasulullah. Lôn hana neuba lam prang watée nyan, ya Rasulullah. Lôn han ék kupendamkan rindu keupada droeneuh. Cinta lôn keupada droeneuh, ya Rasulullah, leubeh daripada cinta lôn keupada diri lôn. Maka han ék lôn pajoh bu, han ék lôn jieb ié. Hana lé seumangat hidup lôn, ya Rasulullah. I donya lôn meupisah ngon droeneuh han ék lôn theun, nyang han ék lôn bayang lom singoh. Kiban kheueh bila lôn meupisah ngon droeneuh di akhirat singoh. Droeneuh, ya Rasulullah, pasti laén teumpat deungon lôn. Bila droeneuh asoe syeuruga, lôn gohlom teuntée, ya Rasulullah. Pakri kheueh lôn watée nyan? Geujaweueb lé Nabi watée nyan, "Anta ma'a man ahbabta fil jannah." Engkau beserta dengan orang yang engkau cintai dalam surga. Ha, maka ciptakanlah potensi cinta nyang na bak geutanyoe untuk meraih ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah beserta orang-orang yang kita cintai singoh geutanyoe bandum dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Nah, kan? Mungkin kembali kepada pokok pembahasan bunoe, Teungku Jamal kata, kon han geutimbang lagée Teungku Syam, kan paroe su Teungku. Mungkin hana sanggob lé di usianya yang ka lanjut, hai lé han jeuet lé geuseubut nan Nabi kan. Kan bak paroe su Teungku, sabab meunyoe bak ku atom nyan tiga that geuturi. Gayong, gayong, cunu, topsi, ya. Geuhôi. Masa azan hana trok 5 minét hai tahôi. Mukat ikau roh. Tahôi tu. Nah, ban peugah doa yang berbahagia mandum. Pak Cik irama Turki ni. Pak Cik irama Turki ni. Beurangkapeue irama jeuet. Iya. Kan? Ini beurah-beurah nampak. Oh, ina ureueng lagèe nyan. Aro. Nyan keuh meunan cara lantik na beurah. Na beurah lafaz azan bang. Ya, kemudian apa mungkin? Kerana ke masjid tadi kan? Ya. Beunteumé raih nyoe fadilah azan. Yue seh Teungku Adi sigoe, takat beurôh nanti. Bèk sampai gerak na dengan ubat. Ilik cok. Ha? Ilik cok, Mak. Ah, dari cok paling kurang kan. Beutôi azan dan berikhlas di karena Allah Taala, insya Allah. Kon gét that, termasuk ureueng nyang hana brok lam kubu. Termasuk ureueng nyang hana brok dalam kubu, ureueng nyang mulazamah dengan geutem azan tadi. Kon watèe mangat bu mantong, nyoe paih teumon bu nyoe, i rumoh pih bèrèh, u meuseujid awai, keunong azan. Jikon cit droe teuh tanyoe, meuheuet droe teuh ta-azan karena Allah. Dan nyan ka menjadi peue kheun nyan, ka mulazamah tadi nyan. Nyan, kemudian, lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yadur rahmani ala ra'sil mu'minin hatta yafragha min adzanihi." Nyan kalian fadilah azan selanjutnya. Bermula tangan Rahman, tangan Allah yang Rahman di atas kepala orang yang bang hingga selesai daripada bangnya. Artinya, rahmat Allah sabe-sabe ateueh ureueng nyang tem azan. Dalam lindungan rahmat Allah Subhanahu wa Taala, ureueng nyang azan nyan. Sabab rayeuk that pahala, Teungku. Hôi gob untuk ibadat, rayeuk that pahala. Kan? Rayeuk that pahala. Memang mengajak ureueng untuk berbuat kebajikan, apalagi azan, rayeuk that pahala. Pengumuman beuet, rayeuk pahala. Hana payah yue, hana payah pingat bak uji. Watèe malam minggu, uman yue malam nyoe na beuet. Bèk lé mewakili, mari sama-sama tajak beuet. Nyan tahôi ureueng untuk berbuat kebaikan, santeut pahala jih ngon ureueng peubuet kebaikan. Maka, meunyoe han ék neumeamai laén, neumeugèe neurot na meudan bang meuti. Asai na ureueng teuduek-duek bak tembok, watèe-watèe seumayang, jak seumayang. Nyoe na ureueng teuduek-duek bak warong kupi, watèe malam beuet neupakat, jak hai tajak beuet. Bila item jak Teungku, droeneuh santeut pahala ngon ureueng nyang tem beuet. Kan? Nyan. Betul? Maka neurot nan. Tapi bèk lheueh azan bak meuseujid ka beurangkat droe laén. Ateueh nama keubajikan neuajak aju. Neuajak aju. Mengajak untuk berbuat kebajikan. Bèk jih, bèk nyan, bèk nampeue, ha. La yasma'u, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga tu, la yasma'u sautal muadzin jinnun wala insun wala syai'un illa syahida lahu yaumal qiyamah. Tiada mendengar akan suara orang yang bang itu oleh jin, dan tiada mendengar oleh manusia, dan tiada mendengar oleh sesuatu lat batat kayèe batèe, melainkan banmandum adalah jeuet keu saksi baginya pada hari kiamat teungku. Jadi bèk susah neuh. Hana ideungoe lôn bang, hana iseuôt watèe kubang. Ipeugah ba keudroe inan. Ya, nyan peugah ba watèe tabang teungku hana meurusan ngon tanyoe. Tapi ubena makhluk nyang deungoe suara tanyoe teungoh tabang, singoh insya Allah akan menjadi saksi di hari kiamat nanti. Ha. Kan? Akan menjadi saksi di hari kiamat. Bahwa ureueng nyan ureueng nyang azan, bahwa ureueng nyan ureueng nyang berbuat kebaikan, tapi jin, lat batat kayèe batèe, manusia, manusia singoh menjadi saksi teungku. Ha. Insya Allah. Ha? Nyan keuh nyan lhèe boh keulebihan malam nyoe. Yang pertama, so, ada dua mandum. Yang pertama, ureuëng nyang baca Al-Quran karena mengharap ridha bak Allah Subhanahu Wa Taala, nyan pih buroh, Teungku. Nah, meunyoe jareueng tabeuet, bék sampai singoh kan? Buroh, buroh, buroh beuet. Yang kedua, ureuëng nyang geucuba lé Allah Taala dengan mencari nafkah, mencari rezeki di dalam dunia, tapi dia tidak melalaikan untuk kehidupan akhirat. Karena ureuëng nyan geuteupeue, "Wal akhiratu khairu wa abqa," nanggroe akhirat lebih baik dan lebih kekal. Maka Teungku, kehidupan lam donya nyoe meucarông-carông geutanyoe beujeuet taolah sebagai pangkai geutanyoe untuk amalan akhirat. Adak pih dalam berbentuk dunia, meunyoe gét niet, insya Allah akan jeuet keu amai akhirat. Neujak u blang, neujak u keudè, neujak mukat, beujeuet neuolah ata nyan, beujeuet keu amai akhirat, Teungku. Beuneupeugét bhôi jeuet Pak Mukim. Neupeugét cindôi jeuet. Tapi meunyoe gét niet teuh, beujeuet keu amai akhirat. Nyan cara barô meuteumé. Kan? Nyang keu lhèe, meunoe saboh teuh, ureuëng nyang azan memanggil ureuëng untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Lhèe boh keulompok nyoe singoh selamat daripada hisab dan di atas tempat yang tinggi, yaitu, peue, daripada minyak kasturi yang sangat harum, bèe wangi niku. Ya. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji' wal ma'ab. Kapah boh satu. Hana peue trek-trek that tabeueng. Dua mandum tu. Dua mandum, ya, cerita-cerita ni ingat nyang lôn peugah. Beh. Ureueng nyang tak di lôn peugah cerita nyan dah. Lam meuseujid pat deh. Habéh geurah muka mandum ureueng. Seudeukah tumen dua boh sapo, saya mudah. Malam nyoe. Alhamdulillah. Alamin.